Dami na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohor pikiran muna, di bagasan luar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amen. Amang dainang dengan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, mata ni dibata, di pertanyaan ta, budayon, dienet mas yang pesalmen, di 25 ayat 10. Psalmen 25 ayat 10. Songonoma hatana. Asini roha doho hasik tongad do sudi dalan ni jahuba. Biaka nama ngaraduti padanna. Dohot aka panidanyonna. Sahalinay daw kami. Asini roha doho hasik tongad do sudi dalan ni jahuba. Biaka nama ngaraduti padanna. Dohot aka panidanyonna ido sahatna oras palita salutna damang dainang kahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus sadalah siroha dibita panglumudi di keluarga nyaman nami nyaman siregar nama jawi kita dohot talainan di bagasan Sisyon Radoi sahat utahap wisuda ya nakon na pinanunengon ni Jehovah di pematongan keluarga sada naung tercapai lima na buy na sida menyelesaikan pendidikan ra membuat strata sada manang sada Oma na didokna sada pasu-pasu siya dalan naung didalani sa lilimon ranong na 3 tahun na sida ikon menempuh pendidikan di perkuliahan dan mungkin dan adong kasih panabagi saya dong doa kahamawolom na niya doan saya dong doa tantangan si patama bahelo mosoro alai luhutna salpului luhutna gabe makorhon lasniro molotung si pata di pardalanani lomos sita alai bolo di ujung na boy marlasniro odo naga disada lasni roha masuk hasuhatan dia karena posea di bata nama ngalegod dalam damang dainan adong sahalak ama nagabi dapotan dia kakak bani pangkat terpilih nasida gabi kepala dinas dagasan sadari lasi itu ala itu gabe kepala dinas nasida nadipiki naso kepala dinas nupe nasida buidu nasida mangulahun akkaulaonna di wilayahna manang dijabu dohok ikat bui banget dohok di persantau bui dohok di pertanyaan permingguan lasdo mana disi mandalani sidalanan alai dapat nibana muse pangkati dari kepala dinas iban ujungna Roma tugas tanggung jawab lalu dibaga ikon tabbau laonna ikon jujuk duibana bertugas di luar daerah kalau si patas dibanding saat di luar negeri hari parjolo minggu parjolo bulan parjolo dinggat dumardaya alai masuk matu bulan na mangihut ikut tugas nasida
luar daerah. Alamilas di rohana marningot ibadah di sini nabdok mau lihat ibadah Tuhan ibadah ibadah udah pertanyaan manang madidokna udah las di roha ucapan syukur manang ibadah syukuran di bagasi alaya dorang sodamot ulaun syukuranon dalam ibadah dalamnya sama dalam tahun udang panangga kata Nabi Rizal Mabardala itu risarmu panangga mah sinajujak mah acik mah dalai pemar rumah sakit kesaldo ibadah di sini lomos dorohana kuasa kosongonon yang manduk mauliati nauti Tuhan dalai pemar lasmi rohal manduk mauliati doho akadonaka rohan gabi sudah beribadah tugas keluar daerah dan saut beribadah borkat alami parsahiton nanyaya dalam kainan marsak donasiga marsak itu rohana kuasa kosongan alai di minggu namang hutlah hutul beribadah minum kopi di jolong jarula Uhud di bana suara ni tipi bagi bana suara ni tipi orang bagi barita di mana masa kecelakaan rombongan nama buan akka kepala dinas tamang gainang gudang akka parmuluo tanah sotatu si pardalanan ramar sakat dohita asal luhutna nian Tibor dalanon, sobod dalat tol Denggan yan Nang marbutul-butul, nang mardadubad Iba pak kirimon lihita jolma Alayaman na masa Mardalap pehita si tata Ikumbanain lutu Siyan do usian tirang Asa ulang gabi Masa akan humurang Mardala pehita holang mga dopat ko tujulo ite hurang iko sipata mana ini do hita kuku asa unang amarang asa moro akana humurang hape sabenggan-denggan na pehita mardala ni mana ini tu siamun mana ini tu habirang sipata mana ini hita tukuni jalamanigor do pardala nata alay saya dong do akana mananda Idona didok ni hata ni debata tuhita bangsona asi ni roha do hasitongan do sude dalam ni jahoba dia kana mangaradu di padanna dohot aka panidanyon dalam ni jahoba dalam nagok asi ni roha dan nasuboy kaluaon ni jahoba debata hita dan pola mate Tuhan Yesus dan pola masa tragis ni na masa tutuhan ni alay kong masa dan gabi suboy niyan itormu rohani sada bangso na mga lililili at kasisiyan ni Tuhan Jesus Olan sauti pedibait Tuhan ni pakusorhor rohani jolmay buli alay na pinaimani jahuba de bata dalam nai ikodo diulahon galut na sa jolma dan dipaksa alay kesadaran penuh do biarkan aku kesadaran penuh do na pinangidona kuaka jolma indona didokna jolma jala ikon gadi jolma situtu. Kalau di bahasa Indonesia tadi dong, manusia harus betul-betul manusiawi. Ikon boto onna do isi ibadah gabi cuma. Asa boto onna madalani aka na manulahon subi na pinangidoni na manopajomay. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Maong mga tusi pardalanan ningolu taon marhiti hajol mauka.
jala imana didokna debata gok hahomion do di luhutna nasapamono. Kamang daina dan gabi moru sada ulau molodung dapota sada manakan bani arta mololang taba artatai sarana rupani na julu hitamar sepeda motor nuaing gabi taba bani kendaraan gabi obat 5 dohok baserap dan nagabi len moru ulau tak daw tabar tata ikut taba guguta tabar tata ikut lambar taba do ulau tak jala di soma taba pangkat dihita lambar taba ulau ni taba yanakon pasu-pasu doy lambar taba galut nasa akak si ulau monota songoni digalut nasa ulut tahun alai dan gabe talu hita binain yulau alai sudedo hita gabe si parmonang martaba pasu-pasu nabinoto di jamuba di batado nataluk do hita majaloi jalan nataluk bertanggung jawab isi tapanyakon rasa kapilo luhut nagaluk yanakon dusipul marsikola moloso melaju pasikola anak dapota parkarejuan si patah mangaluni kareju per mau murabun waingon molotado ala di sarjana strata sada strata 2 mana strata tolu pe ibana tonggo gudang na menganggur alai da parjono sahali di pardalanani satia hita jala hobar tupadan ni Jahoba tupadan ni Jahoba berarti tiki marsikola hita kualitasnya ikonadong boy magabe akapar karejuani nama ngalap pita asa kareju makana didok damang dainang mahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus go asimiro hado dalam ni Jahoba molo taula honi tadalan ini hobar tupar dalanan nanilehon ni Jahoba di mana alai molo tumpe humurang alaniat kasih pangabati di galut nasa perkuliahan ini na jolo contona boydo duluti boydo dilanjut boydo muse gabe dipadingkan molotung bongot manang di lanjuton tupar karejuan artina dangadong peluang na terhambat kesempatan selalu datang ya tidak ada kata-kata mengatakan sudahlah kalau ini sudah selesai semua mau ngasai sedaku ngasayo marsiajar daw ngasayo S2 ngasayo marsiajar daw alai sudena ikom marsiajar saluhutna nasa parngulot tapi ikut potong jala manotong do marsiajar ala lam tabati kita lam tambado tanggung jawab tak lam tabati kita lam tabat tanggung jawab tak semuanya kada tua-tua marumah tangga peyanak konna dan nagabi mau tanggung jawab ni lam tabat Roma pahupuna Roma helana Roma parumaena meragam musema pangaktusyona siya lupa mau si udao mau makana hita galuk akan apoksea madok mau liate matutuhan ala adong dohata ni debata natar surat omma muwalidisu omma mulani hamalo oni atong damang doh dailang manang dia penata dalan di Jahoba pasahat tonasi nirvana tadok manotong mau liate unang say maksa kita binahenia kana masa molotung adong si panabadi na adong do di bait ni akanau muli pasahaton di Jahoba di bata molotung adong nama bahe kita lomos na adong do di balik ni molotai huton do satia dalani na adong do manabai manang si patupau di debata las niroha atong las niroha
doho akana uli na pinasaha di bata ido na sinakapan na marhiti dalan. Songobang sonay pumasusa di pardalanan maropa 10 tahun, pumasusa 400 tahun se di tanah Mesir dang nagabe mabahen hasusaani gabi hasusaan na manotong alay hasusaan hamaolong sarupa doho pendidikani mangalatik kita asalam tugoguna jala marbisuk mahita binahen betul atau marsangat madebata di pardalanan ningulutta dalan nilibata pasahat kon pasu-pasuna. Amin.